na game to ba war main event. Midawg sa game 1 na ang Team Cebu City. Ito game to na po. Side out, side out. Oh, this back-backan event here in Puro Kamatis, Tagaytay Court, Caliro, Liloan. Sponsored by Consial Maria Yaya Igot. Organized by Richard and Rickson. Promoted by RG Halang. Oh na. Atong mga promoter o mga organizer na to diyan. Oh no, 0 na. Servisyo ko lang po para dos. Todi. Jobel. Agay, tuwara gipik to sa Jobel. Kamang na si Jobel. Pick ang kulapo. Namato na. Inside. Inside. 2-0 na. 2-0 na sa itong game to ha. Servisyo kulapo. Todi. Jobel. La. Answered by the Black Mamba. Kulapo. La Jubil. Nice defense coming from the high flying spiker Jubil Ducante. May bobos Kulapo. Out ball na naman si the Mighty Mouse. 3-0 na, 3-0. 3-0 in favor of Team Cebu City sa atong game to ha. Kini para 4. Todi. Agay. Nice defense coming from Todi. Fire the hole coming from Allah. Tuwa na hibirin po coming from Team Cebu City. Wala. Gibugbog tag mayo. Ang team wala gikulatag mayo. Bugbog sarado ang team Mandawi mga kaibigan. Shout out ni Boss Janak Rabaya sa Rabaya Compound Talisay. 4-0 na. 4-0. Out ball. 5-0 na. Happy birthday ha ni the King of Backstab Joe Maroma. O happy birthday ni William Oberis. Idol William Oberis ha. Dia sa Balirong Naga. Ido Rama. Ido Rama. Ido Pipito mga kaibigan. Shout out. Konsihal na si Ido Rama. Servisyo Todi. La. Ilaga. Ala. Todi. What up? Oh, what a shot. He below the Jaya. For the finish, Jubil Ducante. When? Oh no. 5 na. Boss Roy Tuiko ha. Shout out. Pa-apart ni Reclas Arti ug Mano Eliseo Triades. Langtad naga. Shout out. Servisyo Todi. Lah, Konsyal Silso Gabunada. Shout out dia sa Kalunasan, Cebu City. 2 na, 2. Kini para 3. 2, 5. Kini servisyo Todi para 3. Banggis Kulapo. 3-5 na kaibigan. 2 point lead na lang sa team Cebu City sa itong game to ha. Sir Jonathan Arquion, shout out. Tatay Conrado Aliga, shout out. Stay. Shout out sa atong mga amigo diri sa Liloan, sila si Buddy. Sila si Rickson. Sila si Otik. Ara Otik kilid nato diri ha. In attendance. Sila si Wawi. O si Boss RJ. Atong o si Boss Banak. Boss Edgar Rivera, shout out. Fire in the hole. Binumba na naman ng Team Cebu City. Wala binumba ang Team Mandawi. Size, kaibigan. Size 4. This halftime is brought to you by Maricel Anthony Chicharon. Mapalit na ninyo ha ang lamian nga chicharon sa Karkar Chicharon Delicacy Store. Naimutang sa Sangat San Fernando, Abugon, Cebu nga. Og diya sa Poblasyon Karkar na diya ang Maricel Anthony Store og sa Guadalupe Karkar. Bo ko la po. Fire in the hole. Counter attack ni Jobel. Perfect shot, kaibigan. Hawan pas kang manang gibarbasa ni Jobel. Servisyo Jobel, kini para 5. Ilaga. Namato na sila gao. Answered by Jobert Pasinas. Jobert again, Pictos bay.
La, kabang. La! 2D, it's my day. Mikagarang bomba ni 2D, it's my day. Service to the Black Mamba. Kini para City. Agay, counter atang ni Jobel, di mapunit. Goodbye Philippines, ay go to Bohol. Side out Mandawis ball. Kini servisyo the Mighty Mouse. Para 5 na ni. Pictos bay. Agwa ka bantay depinsang Kulapo. Aba. Score 5 na. 5-6 kini para igualis servisyo the Mighty Mouse. Jobert to yay. Out ball. Igualis sa isa. Ito. Dikita na ang labanan. Oh, bakit kabong bakbakan na naman ito, kaibigan. Igualis sa isa. Servisyo ilaga. Jobert. Tutodi. Ay, bitay na to di. Overhead shot. Iyay, si the Mighty Mouse. Stay. Igualis sa isa. Cebu City's ball. Shout out ni Boss Roy Tuiko. Stay. Here comes Kulapo. Igualis sa skinny para City. Para Labaw. Todi, Lobo. Kulapo. Firing his shots. Pasok, kaibigan. City size na. Okay, Carmelotis Pamilya. Shout out. Servisyo Kulapo. Para Utsonen. Agay! Tukod. Good item. Delivered by the Black Mamba. 8-6 na, 8-6. Ruiz, murang-murang gusto Klojumar, Ruiz. Murang-murang gusto Klojumar. Servisyo Kulapo. 8-6 ha. Ilaga. To Jobert. Asubo na Jobert ay. Good item na naman. Susan Roses. Butas ang overhead sa team Mandawi City. Noy B6 na. Noy B6 kini serbisyo Kulapo para Jis. 3 puntos na lang at mananalo na. Champion na ang team Cebu City. Jubel. Ilaga. Agay gilabas gawas ni Ilaga. G-size na G-size. Servisyo Kulapo para 11. Tara, overhead shot. Todi. Ilaga. Tara, may bobo na agmayo ang team Cebu City. Pictus ba? Gipakamang si Jubil. Overhead na naman, Tony. Ari na pe. Ay, Tuara. Gibang ni pinsan ni The Mighty Mouse. Gipadpad si The Mighty Mouse. 11, 4 na win na. Para champion na. Sa atong bakbakan diri sa puro kamatis. Tagaytay Court, Kaliro-Liloan mga kaibigan. Para champion ng Team Cebu City. Out ball, champion na ang Team Cebu City. Congrats sa Ruiz, Jobert and Kulapo.